Mae plant y cylch yn edrych drwy'r ffenestr. Mae yna rhywbeth mawr crwn yn yr awyr. Beth ydi o? O, y balalŵn ydi o. Ac mae'n dod yn nes ac yn nes ac yn nes. Helo, Dewin. Helo, Dotty. Beth sydd yn het Dewin heddiw? Wel, dewch i ni gael gweld, meddai Dewin, gan roi ei law yn ei het. Mae'n tynnu pecyn o hadau a phod blodau allan. Beth nawn ni hefo'r hadau? Rho nhw yn y pot blodau, meddai'r plant. Bydd blodyn pert yn tyfu. Syniad da, meddai Dewin. Yn araf, mae'n gosod yr hadau yn y pot. Ond does dim byd yn digwydd. Mae Dewin yn tasgu ei sêr bach hudol dros y potyn. 1, 2, 3, 4, 5. O, edrychwch! Mae'r cylch wedi troi yn goedwig hardd. Mae coed gwyrdd tal ym mhob man. Mae Dotty yn cyfarth yn llawn cyffro. Beth sy'n bod, Dotty? Wyt ti wedi gweld rhywbeth? Mae Dotty wedi dod o hyd i wiwer. A beth sy'n cropian ar lawr? Draenog bach pigog. Helo, Draenog. Sut wyt ti? Edrychwch ar Dewin. Mae adar bach arno. Mae rhai ar ei het a rhai ar ei freichiau. Mae un ar drwyn Dotty. Mae llygod bach yma. A dyna bili pala lliwgar. Mae'n amser i fynd yn ôl i'r cylch. Mae Dewin yn tasgu ei sêr bach hudol. 1, 2, 3, 4, 5. Mae pawb yn ôl yn y cylch. Cofiwch roi digon o ddŵr i'r hadau. Mae Dewin a Dotty yn mynd i fyny i'r awyr i'r balalŵn. Hwyl fawr, Dewin a Dotty.